Patayin niyo pa siya ng sige kasi ano. Si Cristiano? Exaltado. Hindi ako kagapi. Hindi ako, ma'am. Si Pasa. Kay Exaltado, ano, pigi. Si ano yung ma'am? Si Bot. Kailan na siya? Wala naman yung sa puti. Ready na, guys. Play, please. Play. Sama sa wellness. Hoy! Sana toy! Sama sa wellness. Ay, garit ko ito. Oh my God! Kaya kita. Una gina. Nobody can stop us. Healthy habits, tuloy lang natin. Sama sa wellness. Uminom ng gatas. Kumain ng sama-sama. Movie body. Take care of it. Practice proper hygiene. 7 habits. Sama-sama sa wellness. 7 habits. Sama-sama sa wellness. Let's go. Tuloy na natin. Simulan na. Para sa kalusugan. Uy, kung light lang ang salay, hindi na mag-count, ha? Energy! Stop us now. Healthy habits, tuloy lang natin. Sama-sama sa wellness. Practice proper hygiene. 7 habits. Sama-sama sa wellness. Sama-sama sa wellness. Sama-sama sa wellness. Never forget healthy habits. When you see great habits, so lucky, that's like a dream. Right, Sunday? Great, sama-sama, that's right. The road to wellness. Sama-sama nating tahakin. Make healthy habits a priority. Tawagin ang lahat. Maging happy ka lang sa ating isa. Wala ka na sa yan. Idong na yun. Wala siya James. Ay, ngayon na, no? Pag-isa. Sama-sama sa wellness. Tama. Proper portions. Uminom ng gatas. Kumain ng sama-sama. Move your body. Take care of the planet. Practice proper hygiene. 7 habits. Sama-sama sa wellness. 7 habits. Sa wellness. 7 habits. Sama-sama sa wellness. 7 habits. Guys, gather ka muna. Gather ka muna yung picture ko. Ready? Gather ka muna picture ko. Ready? Move backward. Ready? Two picture na isa. Three. Sama-sama sa wellness. Sama-sama sa wellness. Wala na total. Basta nangyayari. Ma'am, may marpen. Ma'am, may garay.